Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кэмигэр Ильмин күөлгэ буолбут улахан кыргыһыыга олохторун толук ууран сэриилэспит хайыһардьыттар биригээдэлэрин бойобуой кыһыл знамялара улуустарынан айанын салҕыыр. Маннык сүдү суолталаах тэрээһин Россия бары регионнарын сомоҕолуур «Юные карбышевцы» эдэр карбышевтар байыаннай-патриотическай общественнай хамсааһын көҕүлээн ыытар. Эдэр Карбышевтар общественнай хамсааһын Сэбиэскэй Союз Геройа, генерал-лейтенант, байыаннай наука доктора, профессор Дмитрий Михайлович Карбышев дойду көмүскэлигэр анаабыт олоҕун хорсун быһыытын холобуругар олоҕурар. Улуу Кыайыы бэлиэтэ бойобуой знамя Илин эҥэр улуустарынан айаннаан тиһэх биэтэгин биһиги улууспутугар түмүктээтэ. Знамяны арыллыыр делегация сэтинньи ый 11-ис, 18 күннэригэр геройдаах нэһилиэктэринэн сылдьан оскуола оҕолорун уонна олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсөн патриотическай тыыҥҥа иитэр дириҥ ис хоһоонноох тэрээһиннэри ыыттылар. Сэтинньи 18 күнүгэр улууспут киинигэр Бороҕоҥҥо Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһыгар 205 киһи кыттыылаах бойобуой знамяны көрсөр улахан тэрээһин ыытылынна. Манна кыттыыны ыллылар улууспут оскуолаларыттан оҕо хамсааһынын бастыҥ лидердара, көхтөөх кыттааччылара, улуус дьаһалтата, үөрэх тэрилтэтин салайааччылара тоҕуруоһа муһуннулар. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу биир тыыныгар үүнэр көлүөнэни сирдиир, түмэр улахан суолталаах тэрээһин биир дойдулаахпыт, биллиилээх суруйааччы Сергей Степанович Борогонскай суруйбут «Улуу Ильмин» балладатынан аһылынна. Кэллим, кэллим кыырыктыйбытыынан күөлгэ, кэллим улуу Новгород куоракка. Дорообо Ильмен, дорообо Новгород. Мен кэллим эһиэхэ ис сүрэҕим аймалҕанынан, ийэм аҕам долгуйуутунан. Мен кэллим эһиэхэ сайылык эбэм ахтылҕанынан, санаам оноом утатыытынан. Мен кэллим хомурах таптаан хонуктанар олус ыраах дойдуттан. Мин кэллим дьиэкэбил уотай күлүмнээх дьикти хоту дойдуттан. Мин кэллим үрүҥ хара түүлээх үөрдээн үтүрүһэн үөскүүр үрдүк аар тайҕа дойдуттан. Дорообо, нуучча омуннаах үҥкүүтэ! Дорообо, музыка дьиэрэйэр ньиргиэрдээх күүрүүтэ! Дорообо, Волхов суккулла кутуллар сүүрүгэ! Дорообо, Ильмень адаархай долгунун күлүмэ! Эн эмиэ ааспыт араллааннаах кэмнэргэр аһыылаах харах дириҥ уутугар аймана чачайбыттаах эбиккин. Эн эмиэ охсуспут уорааннаах суолларгар ортотунан элбэхтик булгуруйбут уһун садаҕа кылыстардаах эбиккин. Эн эмиэ урусхал буола кумаламмыт улуу дьон көмүс уҥуоҕа оппуоха буолбут буордардаах эбиккин. Эн эмиэ кыыһа кытыаста халыйбыт, кытыан үгүс дьон хаана кырааска буолбут кырдаллардаах эбиккин. Улуу Аҕа дойду сэриитигэр уотунан кытыаста умайбытын, улаҕа ыраах Сибииртэн, усталаах Улуу Лена эбэттэн, нууччалыын, сахалыын, эбээнниин, татаардыын, буряттыын, чуваштыын элбээн субуһан кутуллан испиттэрэ, өстөөх сүрүн тоһута сүүрбүттэрэ. Эйиэхэ, улуу Ильмеҥҥэ, элбэхтэр эмискэ буомбаҕа түбэһэннэр, эн килэҥ муускар хаһыытыы хаалбыттара. Кинилэр ол өлөр кыланыылара, өстөөххө хабара кыайыыны ыҥырар хаһыылара, кыргыс толоонун устун кыладыйбыта, сэрии төлөнүн быыһынан дуораһыйбыта. Өс-саас сэтэрэн өрө хаһыырбыта, сирдиин-дойдулуун уотунан уһуурбута. Сибиир тыйыс уолаттара силлиэрбиттэрэ, синэ биир, утары кимэн киирбиттэрэ. Кутуллар сүүрүктээх сүүһүнэн өрүстэргин кутаалаах уоту аннынан туораабыттара. Куталаах дьэбэлээх тыһыынчанан күөллэргин босхолоон ылаары кыланан барбыттара. Өстөөҕү урусхаллаан төттөрү тыйдааннар эн куораттарын килиэ таас уулуссаларынан ураанан сырсыбыттара, парааттыы хаамсыбыттара. Эн урусхал буолбут дьиэлэриҥ үрдүлэригэр Кыайыы знамятын өрө анньыспыттара, эн киэҥ сыһыыларыҥ иининэн туолбуттара, олорго кылбаҥнас памятниктар турбуттар. Мин ол биир дойдулаахтарым, бырааттарым, убайдарым ойуур ахсын быстыбыттар, уу тулатыгар охтубуттар, ити ииннэргэ көмүллүбүттэр. Кинилэр Улуу Лена буоруттан эттэммиттэрэ, Улуу Лена уутугар киирбиттэрэ. Кинилэр Улуу Лена салгынын эҕирийбиттэрэ, Ийэ дойдуларын сүрүн иҥэриммиттэрэ. Кинилэр манна сири кытта сир буолбуттар, ууну кытта уу буолбуттар, салгыны кытта салгын буолбуттар, сыралы кытта сырал буолбуттар. Кинилэр эн килэ муускар ол өрдөөҕү өлөр кыланыылара, кинилэр өстөөххө хабарбыт, кыайыыны ыҥырбыт хаһыылара, үйэлэрин үрдүнэн иһиллэ тураллар. Мин туруум, аһыылаах дьоннорум ааттарын чиэһигэр, албаннаах кыайыыларын күлүмүн иэһигэр, кырдьаҕас тулаайах ийэттэн аҕаттан, кылыстыы кылбаныыр эдэркээн ыччаттан, кый ыраах Ленаттан, долгуйар Амматтан, кырыалаах Дьааҥыттан, көмүстээх Алдантан, Төҥүлүк күөлүттэн, киэҥ Ньурба ыалыттан, төрөөбүт сирбиттэн, солко күөх суолтуттан Төбөбүн хаҥкыта сибэкки быраҕа. Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын Тускул байыаннай-патриотическай кулуубун иитиллээччилэрэ знамяны күөрэччи тутан бар дьон иннигэр таһаардылар. Тэрээһин кыттыылаахтара сүһүөхтэригэр туран, кыргыһыы толоонугар охтубут буойуттар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн биир мүнүүтэ чуумпуран турдулар. Тумул орто оскуолатын патриотическай кулууп иитиллээччилэрэ Тумул оскуолатын үөрэнэн бүтэрбит Маша Иванова суруйбут хоһоонун ис сүрэхтэн долгуйан туран аахтылар. Памяти якутян, погибших на озере Ильмень. Здравствуй, дед, это я, твоя кровинушка пришла. Это я нашла тебя, идя сквозь времена. Твоя дочь Майис, моя любимая бабушка, мой отец, твой единственный внук. Все искали тебя, без вести пропавшего. Спасибо, что есть интернет, что опоясывал весь свет. Информация о войне я искала в этой мгле. И вдруг, что за чудо, встречаю воспоминания твоих друзей однополчан. От них я узнала имена, имена тех солдат, что погибли тогда, 23 февраля. Были, были выжившие из кромешного ада, не затонувшие, не погибшие, хоть малая горстка, но выжившие из свинцового града. Выжил твой друг Алексей, рослый парень из Чурапчи. Это он на себе вынес тело твое из ада и вперед подтолкнул, как броню, второго друга Николая. Как благодарен был он вам, двум погибшим друзьям, что бездыханными телами дали выжить ему. И мы благодарны ему, вынесшим вас из поля боя, за то, что не дал остаться на дне и исчезнуть вечно без следа. Здравствуй, родной, шепчу я тихо. И вдруг, что я вижу? Стоят рядами солдаты, погибшие в том 43-м. Вот они, все те же, молодые, кореглазые, черноокие, стоят единою толпою. глядя на нас сквозь призму времени. Здравствуйте, дорогие! Это мы, внуки ваши, пришли к вам, как вестники родного Аласа, родных людей. Пришли утолить вам утрату и незабвенную тоску. Мы живем хорошо, учимся, работаем. И весной все так же глядим в стаю журавлей. И ищем до сих пор среди них вас, не вернувшихся с полей. Здравствуй, дед, я узнала тебя. Вот, стоишь ты на окраине, с улыбкой глядишь на меня. Находишь знакомые черты любимой молодой жены. И ты не изменился, точь в точь, как на фотографии той, той памятной, свадебной, первой в жизни и последней. Поклон тебе, родной, я горжусь тобой. Поклон тебе, родной, я горжусь тобой. Аан дойдуну атыйахтаах улуу аймаабыт Аҕа дойду сэриитин хонуутугар алаас алаастан тоҕуоруһа мустубут ытык дьоммут, эһэлэрбит биһиги эйэлээх халлааҥҥа дьоллоох олоххо олорорбут туһугар хааннарын, олохторун биэрэн туран кыргыспыттарын биһиги бу кэнчээри ыччаттар, оҕолор эһиги ханнык даҕаны кэрдиис кэмҥэ умнуо суохтаахпыт уонна ханна баҕара үлэлии сылдьар дьон хас биирдии саха киһитэ бу кыайыы хайдах кэлбитин өйдүөхтээх, сыаналыахтаах диэн этэбит. Онон бу бүгүҥҥү дьаһалга Ытык Ильмень устун айаннаабыт 19 анал хайыһардьыт биригээдэтин кытыастар Кыһыл Знамята биһиги улууспутугар кэлэн сэтинньи 11 күнүттэн саҕалаан бу нэһилиэктэрбитин кэрийдэ. Бу нэһилиэктэрбитигэр сүрдээх улахан таһымҥа геройдардаах бары билэҕит Уус Алдан улууһа аҕыс геройдаах улуус буолар. Биһиги нэһилиэктэрбит үрдүк таһымҥа көрсөн, бу бүгүн сэтинньи 17 күнүгэр улууспут күнүгэр Бороҕон Мүрү нэһилиэгэр биһиги бу знамяны көрсөр үтүө күммүт үүннэ. Оттон быйыл биһиги Уус Алдан улууһугар дойдуга бэриниилээх, ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ, патриотизм сыла биллэриллэн турар. Уонна бу билигин ыытылла турар дойду үрдүнэн специальнай военная операция кэмигэр бу дойдуга бэриниилээх буолуу дьон үлэтин биһиги хайдах курдук кыайыы кэлэрин сыаналыырбыт хас биирдии түгэҥҥэ, хас биирдии күҥҥэ сыаналыырбытын өссө төгүл тоҕоостоох кэмҥэ буолла диэн сыаналыыбыт. Уус Алдан улууһа оттон бу Новгородка, Улуу Новгородка, Улуу Ильмень күөлгэ республика таһымыгар эмиэ хас да сыллааҕыта делегацияҕа баран кыттан анал соглашение түһэрсэргэ үлэни ыытан билигин ити өттүгэр эмиэ үйэтитиигэ хамсааһын бара турар. Маны таһынан оттон биһиги биир дойдулаахтарбыт бу Улуу Ильмень күөлгэ кыргыһыы үйэтитэр үлэлэригэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ диэн этэбит. Онон бу түгэнинэн туһанан бука бары оҕолор манна мустубут дьон-сэргэ кыайыы кэлэрин туһугар хас биирдиибит эйэлээх олоххо олорорбут туһугар ис сүрэхпититтэн баҕарыаҕын уонна манна хас биирдиибит кылааппытын киллэриэҕин диэн ыҥырабын. Бойобуой знамяны Уус Алдаҥҥа арыаллаан аҕаллылар, Ытык Ильмень кыргыһыытыгар хорсуннук киирсибит, олохторун толук уурбут саха саллааттарын хайыһардарын суолунан Илин эҥэрдээҕи эдэр Карбышевтар хамсааһына. Уус Алдан улууһун бары олохтоохторо, ыччаттара Чурапчы улууһун үлэлээн иитиллээччилэрин Биһиги аҕа баһылыкпыт Степан Анатольевич Саргыдаев аатыттан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэни тиэрдэрбин көҥүллээн. Биһиги Чурапчы, Амма, Таатта улууһун Илин Эбэрдээҕи Дмитрий Михайлович Карбышев генерал-лейтенант Советскай Союз Геройа аатын сүгэр эдэр юнармейстар хамсааһыннарын көҕүлээһининэн 2019 сылтан поисковай үлэлэргэ кыттаммыт бу Иимэн күөлгэ сылдьан Оҕолору илдьэммит, онно биһиги бу биир дойдулаахтарбыт, кыргыспыт хонууларыгар поисковай үлэлэргэ сырыттыбыт. Бу сылдьар кэмнэрбитигэр биһи үрдэ элбэҕи көрдүбүт, биллибит, памятниктар хараллыыларыгар, олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсөн, бу икки сыл устата коронавирус туран үлэбит кыратык тохтуу сырытта. Ол кэнниттэн бу быйыл балаҕан ыйыгар уон ахсыстан алтынньы ый хаҕатыгар диэри биһиги бу Старая Руса оройуонугар Имен күөлүнэн итиннэ ити буолбут кыргыһыы хонууларын ыһыртыбыт уонна Живая память диэн Санкт-Петербурга Всероссийскай форумҥа кыттаммыт тугуна араас уонна атын дьаһалларга кыттаммыт кэллибит. Бүгүн биһиги бу 19 бригада знамятын көрсүү дьаһала буоларынан сибээстээммит бу знамя дьылҕатын туһунан кылгастык иһитиннэрэр буоллахха туоһуттан бу сэрии олунньу 23 күнүгэр 1944 сыллаахха биһиги ити билигин истибиккэ курдук сахалартан бу хотугу сулус диэн полярная звезда диэн улахан фронтовой операцияҕа былааннанан биһиги дьоннорбутун сахалары бу хайыһардьыттар, булчуттар, кыахтаахтар бу тымныыны тулуйаллар диэн бу операция анал бригадалары тэрийэннэр ыыппыттара уонна бу кыргыһыа киллэрбиттэрэ. Ол туһунан элбэх кэпсэннэ, ордук эһиги Уус Алдан, Бороҕон дьоно сэргэтэ бэйэҕит бу Сергей Степанович биир дойдулаахтара да буоларгыт быһыытынан уонна билигин манна бу кэпсээтилэр Бу кыргыһыы туһунан историятын, кини бу үйэтитиитин боппуруостары үйэтитии турбут боппуруостары эһиги биир дойдулаахтаргыт үгүстүк итинэн дьарыктаммыттара, дьоҥҥо-сэргэҕэ саха дьонугар маны тиэрдибиттэрэ үрдэ улахан бу хайхаллаах дьыала буолар. Онон эһиэхэ мини хос баһаарбаппын. Онтон ити знамя буоллаҕына бу туоһулар сэрии кытталаахтары көрдөрөллөрүнэн бу кыргыһыыга бу буойуттарын кытта бииргэ тимирэн турар Имен күөлгэ. Онон хокон да быһыытынан, бу байыаннай бэрээдэк да быһыытынан знамята суох буолбут чаас расформирование диэҥҥэ барар, инньэ гынан бу чаас суох буолбута. Ити истэргэ сүрдээх хомотолоох, тоҕо биһи дьоммут сааланы сэптэрин тутан, өстөөҕү утары киирэн, кыргыһан тураннар бу знамялартан бэйэлэрин кытта хорсуннук эмиэ бу сэриигэ суох буолбута. Онон кинилэр ааттара ааттаныахтаах үтүө ааттара, кинилэр хорсун быһыылара дьоҥҥо-сэргэҕэ биһи үүнэр ыччаппытыгар холобур буолуохтаах диэммит бу знамяны тилиннэрэргэ Биһиги Карбышевскай хамсааһын Бүтүн Россиятааҕы салайааччыбыт генерал-майор Дьяков Юрий Александрович уонна биһиги юнармейск бу Карбышевскай хамсааһыммыт Бүтүн Россиятааҕы штабын салайааччыта биһиги биир дойдулаахпыт Анатолий Николаевич Храмов кини бу инженернэй сэриилэр управлениеларын инженерные войска диэн главный журналларын главный редактора кини билигин бу биһиэхэ буола турар спецоперация кыттан араанньа ылан билигин госпитальга эмтэнэ сытар. Кинилэр көмөлөрүнэн уонна биһиги Саха сиринээҕи бу халаабыт көмөтүнэн, үбүлээһининэн бу знамя чөлүгэр түһэрилиннэ. Бүтүн сэбилэниилээх күүстэр кииннэммит музейдарын Москваҕа баар музейдарын флажная мануфактура диэн тэрилтэтигэр бу специальнай знамялары оҥорор анал сакааһынан эрэ үлэлиир мануфактураҕа бу знамя чөлүгэр түһэрилиннэ. Онон бу үрдээх улахан биһиги историябытыгар сүргэ суолталаах дии саныыбыт. Биһиги бүгүн бу эһиги улуускутугар кэлэн турарбыт бу биһиги эстафетабыт Илин эҥэрдээх улуустары кэрийэн түмүктээһинэ бу иннинэ Чурапчыга, Тааттаҕа, Аммаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка сылдьан бу бүгүн манна кэлэн илин эҥэрдэри түмүктүүр уонна мантан суол турдаҕына уҥуор таххан Намынан, онтон Бүлүү бөлөх улуустарынан баран бу Кэлэр 2023 сыл олунньу 23 күнүгэр Ильмень күөлгэ буолбут событие бу кыргыһыы 80 сылыгар онно баран тиийэн турар буолуохтаах. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ биһиги бу кыргыһыыга өлбүт буойуттарбытын кэриэстээн эрэ буолбакка, кинилэр хорсун быһыыларын дьоммутугар-сэргэбитигэр тириэрдэн, кинилэр олохторо халханарыгар, халхаммакка хаалбытыгар хайдахтаах курдук бу үгүс дьон тутуута, үлэтэ-хамнаһа бүгүн биһиги бу дьоллоох олохпут араас халлааммыт кинилэргэ махталын биһиги ол бэлиэтэ дьэ бу дьаһалларга маннык ыытаммыт кыттыахтаахпыт. Онон мин бүгүн манна бары кэлбит бу Уус Алдан олохтоохторугар, эдэр ыччаттарга, эһиэхэ барыгытыгар бүгүн биһигэхэ буола турар биһи дойдубут барыта биир сомоҕолоһуу буоларыгар бу ыытыллар дьаһал айас улахан туһалаах буоллун, дьинин өйдөбүллээх буоллун. Биһиги аҕа көлүөнэбит хорсун быһыыта биһиги үүнэр ыччаппыт холобуругар холобура буолан, кинилэр маннык бу аҕа дьоннорун курдук бэйэлэрин ийэ дойдулугар бэриниилээх, хорсун, хоодуот дьон буола үүнэллэригэр туһалаах буолуоҕа диэммин наһаа эрэнэбин. Бука барыгытыгар үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу уоннаттан бары доруобай буолуоххайын. Махтал. Биһиги оскуола Иван Михайлович Павлов аатынан оскуола Чурапчы улууһугар биир улахан патриотическай хамсааһыҥҥа биир улахан үлэни ыытар. Онон Туму Михаил Владимирович 2019 сыллаахха уонна бу 2021 сыллаахха поисковай үлэнэн баран кэллэ. Онон бүгүн историктар эмиэ кэпсээтилэр. Ол тэтимин тутаммыт Биһилмэн күөл 2023 сылга бу 4 сыллаах буолбут сэрии 10 сылын туоларына эбээстээн маннык дьаһал эрдэттэн толкуйданан бу Чурапчы администрациятыгар Степан Анатольевичка, управление начальнига Юрий Павловичка барытыгар сөннөнөн мунньахтаан улуус депутата Афанасий Афанасьевичка барытын былааннанан оҥоһулунна. Онон дьэ бу бүгүн биһиэннибитигэр олороллор эдэр биһиги ыччаттарбыт, эдэр оҕолорбут. Бу бүгүҥҥү бу Снежная Барс күрэхтэһиитигэр бу кыттыбыт оҕолору көрдүм, бүгүн еще баатый показательнай көрдөрдүлэр. Бу үрдээх элбэх үлэттэн хамнастан таххар. Онон дьэ бу биһиги бүгүн манна кэлэн үттэнэн тураммыт, үрдээҕин тон долгуйабыт. Оннуттан бу знамябыт бу 2023 сылга дьэ кэлэн түмүктэнэн, дальше бу үөрэтиигэ баран биһи ветераннарбытын тилиннэриэхтээхпит. Ол курдук Иван Михайлович Павлов память кинигэни уһуруйан, 4 тахса кинигэни уһуруйан, бу биһи бэйэбит боевой слава диэн музейдаахпыт Иван Михайлович Павлов аатынан ол онно дьэ биһи барытын түмэммит бу үлэ-хамнас бара турар. Оннуттан манна кэлбиччэ мин бу Кытаанах орто оскуолатын бүтэрбитим тохсус кылааска сылдьаммын биһиэхэ эмиэ Кытаанахтан элбэх киһи баран иһэрилэспитэ. Аны Лазарев Михаил Михайлович диэн ветераны мин наар өйдүүбүн. Кини Иилимэн күөлгэ баран сэрилэһэн тыыннаах ордон кэлбитэ. Ону кылаас чааһыгар кэлэн биһиэхэ кэпсээн турар. Кини бу сэриигэ эмиэ бэлэмнэнэн баран Петров диэн нуучча уолун кытта эдэрдэр буоллаҕа дии. Кинилэр бу улахан өттүн ортотунан ыыппыттар. Кинилэр була кытыынан арыычча иһинньигэс сиринэн тахсаннар, онно сэриилэһэннэр, ньиэмэс баҕаны өлөрөннөр дэриэбинэҕэ киирбиттэр. Дэриэбинэҕэ киирэн ытыалаһаннар биир дьиэҕэ киирбиттэр, ол дьиэҕэ киирбиттэрэ ол олохтоохтор ийэтэ аҕата өлө сыталлар эбит. Онтон дьэ олороннор уос көрөн олордохторуна бу муостаҕа оттон умуһах баар буолла. Умуһах оҕо тыырыа. Ону киирэн өҥөйөн көрбүттэр онно биир биэстээх-алталаах кыыс обус соҕотоҕун куттанан олорор. Онно киирэн хаалахтаабыт. Инньэ гынан ону таһаараннар аһатаннар кинини дьэ онно бу дьоннорго биэрэннэр, олохтоохторго биэрэннэр, онтон дьэ кини кэнники 30 сылыгар этэ да, онно бара сылдьыбыт Иилмэн Кык. Онно барбытыгар ол оҕо бу саха солдатын өйдөөн хаалбыт уонна киниэхэ кэлэн дьэ махтанан кинини дьиэтигэр илдьэн аһатан сиэтэн бу бу сэрии биир хаамай биир улахан түгэнин өйдөөн хаалбытын ол биһиэхэ Лазарев диэн бэтэрээммит постоянно кэпсиир этэ. Онон дьэ бу маннык сэриилэр буолбатынар билигин бу хамсааһыммыт олох атыннык бара турар. Онон дьэ бу эһиилгэттэн 2023 сылтан начальная военно-патриотическая подготовка киириэ, начальная военная подготовка диэн дурук баар этэ. Ол киириэҕэ. Онон дьэ билигин биһиги бары сомоҕолоһоммут бүттүүн Россия Владимир Владимирович Путин ыытар политикатыгар бары Айсен Сергеевич Николаев бары бу республика баһылыктара ыытар туохтарыгар былааннаахтык түмсэммит, бу кэми тулуйаммыт биһиги. бары ис сомоҕо курдук мустуохтаахпыт. Чонон барыгытын бу өссө төгүл эһэтини бу Чурапчы улууһун аатыттан уонна бу биһи оскуолабыт аатыттан Иван Михайлович Павлов оскуолатын администрациятын аатыттан бэйэбит аатыттан эһиэхэ барыгытыгар дьолу, саргыны, кыайыны-хотууну, эдэр ыччаттарга маным-нуман историяны үөрэтин, төһөнөн элбэх музей баар буолуо, музей историяны хомуйар. Онон дьэ эһиги бу аҕаларбытын, эһээлэрбитин умнубаккабыт куруутун инники туттан сылдьыахтаахпыт уонна бары биир санаанан олоруохтаахпыт, кыайыы-хотуу биһиэхэ куруутун баар буолуо. Баһы буоларын. Снежный барс республиканскай күрэх кыайыылаахтара Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын Мүрү патриотическай клуб иитиллээччилэрэ байыаннай хаамыы программатын көрдөрөн көрөөччү болҕомтотун тартылар. Строевым шагом марш! Налево! Кругом марш! Направо! Кругом марш! Здравствуйте, марш! Наше имя! Наш девиз! Тяжело! Учение легко! Бою! Теперь не направо! Счет! Три! Раз! Ноль! Счет! Бойобуой знамя геройдаах нэһилиэктэринэн сырыытыгар биһиги улуустан кыттыыны ылбыт Сергей Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека кыраайы үөрэтэр салаатын үлэһитэ Павлова Ольга Николаевна Ильмин күөлгэ сахалар хорсун быһыыларын туһунан иһитиннэрии оҥордо. Аҕа дойду уһуга иһириитэ бу түрдүн биир, түрдүн биэс сылларга буолбут сэрии бүттүүн сэбиэскэй норуокка ол быыһыгар аҕыйах ахсааннаах саха дьонугар ыар сүтүгү, хоромньуну аҕалбытын билэбит. Ол курдук 62 тыһыынчаттан тахха киһи атын бырааттыы омуктар курдук Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммуттара. Бу Саха сириттэн барбыт солдаттар Кыһыл Армия бары фроннарыгар хорсуннук ходуттук сэриилэспиттэрэ. Бу сэрии биир саамай улахан иэдээнинэн бу ытык Иимэҥҥэ, Иимэн сиригэр, Новгород сиригэр буолбут кыргыһыыны ааттыыбыт. Манна бу Алтюрники сыллаахха сүрүннээн ыҥырыллыбыт саха, саха сирин солдаттара 19 сүүрбэһис, сүбэ биирис, сүүрбэ иккис хайыһар биригээдэлэригэр кыттан сэриилэспиттэрэ. Онтон бу кыргыһыы түрдүн үс сыллаахха олунньу сүүрбэ үс күнүгэр буолбутун билэбит. Бу кыргыһыыга кыттаары олунньу сүүрбэ үс күнэ буолар түүнүгэр, олунньу сүүрбэ икки күнүгэр Ильмень күөлү туораан убайыны сорудаҕы толорорго саха солдаттара Илья Мусустун аттаммыттара. Бу Ильмень күөл 45 километр усталаах, 35 километр туоралаах, бэйэтэ тоҕус аҥаар метр дириҥнээх сүҥкэн улахан күөл буолар. Биһиги бэҕэһээ Байаҕантай нэһилиэгэр Тандаҕа бара сырыттыбыт, онно оҕолорго ити чопчулаан этиэхпин баҕарабын, кинилэргэ ордук тиийимтиэ буоллун диэн, Бороҕонтон Тандаҕа диэри үрдүн 5 километр. Бу санаан көрүн, маннык улахан күөлү үрдүн 5 километр усталаах күөлү килээ мууһунан туораан барар алдьархайын. Саамай хомолтолооҕо бу манна саа-саадах тутан киирэн испит эдэр ыччат халлаан суһуктуйа сырдыыта биэриккэ чугаһаан истэхтэринэ 32 самолет көтөн кэлэн уонтан тахса тыһыынча бомбаны быраҕан үгүстэрэ бу сүгэн испит сааларын автоматтарын санныларыттан кыайан түһэрбэххэ гранаталарын бырахпакка Ильмень күөлгэ тимирбиттэрэ сураҕа суох сүппүттэрэ сорохторо манна бааһыраннар, хааннара баран тоҥон өлбүттэрэ. Кырдьык даҕаны ыарахан түгэн. Бу туһунан биһиги историкпыт, биир дойдулаахпыт, историческай наука кандидата Дмитрий Дмитриевич Петров бэйэтин үлэлэригэр сырдатан турар. Өскөтүн кини историк киһи быһыытынан архив материалларыгар олоҕуран, элбэхтик айаннаан, кэлэн, баран, элбэх солдаттары кытта көрсүһэн бу үлэлэрин суруйбут эбит буоллаҕына, биир дойдулаахпыт поэт, публицист Сергей Степанович Васильев бу трагедияны алдьархайы истэн Новгород сиригэр үс төгүл бара сылдьыбыт эбит. Ити баран олохтоохтору кытта көрсөн, бэйэтин аатырбыт Ытык Ильмень диэн балладатын 1967 сыллаахха суруйан, дьон билиитигэр, көрүүтүгэр таһаарбыта. Тута кэриэтэ бу баллада нуучча тылыгар тылбаастанан, улахан куораттарга Москва, Ленинград, Минскэй, онтон да атыттарга, ол иһигэр биһиги бэйэбит Дьокуускай куораппыт радиотынан нууччалыы, сахалыы ааҕыллыбыта, элбэх хаһыаттарга, сурунаалларга бэйэтин тылынан сахалыы уонна нуучча тылынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Ити түмүгэр 1968 сыллаахха Овчинникова Александра Яковлевна салалталаах Саха сирин делегацията тиийэн бу 68 сыллаахха бэлиэ туруоран турар Ильмеҥҥэ. Итинтэн салгыы элбэх үлэ, кэпсэтии баран бу Старай Руссаҕа эмиэ Новгород сиригэр биһиги биир дойдулаахпыт Аким Акимович Бурцев 60-тан тахса киилэлээх Мамон сэлии муоһугар бу Ильмен күөл балладаны ойуулаан бу куоракка илдьэн туттарбыттара. Күн бүгүн саамай бу Старай Русса военнай историятын үөрэтэр музейыгар саамай көстүүлээх, күндү бэлэх быһыытынан турар. Билэрбит курдук бу Мамон муоһа биһиэхэҕэ 2015 2020 сыллаахха Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыта. Емельян Ярославскай аатынан музейга көрбүт буолуохтааххыт. Манна биһиэхэҕэ Бороҕоҥҥо бэйэбитигэр кэлин эмиэ туран, элбэх сыл кэнниттэн бэйэтин сахатын дьонугар сэргэтигэр итинник көстүбүтэ. Уонна бу Ильмень күөл иэдээнигэр олоҕуран ити Ытык Ильмень балладаҕа олоҕуран симфония уруулан турар балет турбута, документальнай киинэлэр художественнай айымньы уруллубута, Ытык Ильмень Ильмень үрдүнэн туруйалар диэн уус-уран киинэ кытта уһуллубута. Онон бу сүрдээх киэҥ история күн бүгүн баччаҕа диэри дьон сэргэ кини дууһатын таарыйар, кини бу сахалар хорсуннук сэриилэспиттэрин баччаҕа диэри кэпсиир. Сергей Степанович Васильев Борогонскай бу балладатын суруйуутун түмүгэр уонна ыыппыт общественнай бөдөҥ үлэтин түмүгэр 69 сыллаахха от ыйын икки күнүгэр Саха СССР Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэтин лауреата буолбута. Бу киинэни устубут оператор эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт Иннокентий Аммосов элбэх сыл кэнниттэн Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэтин лауреатынан буолбута. Уонна бу киинэҕэ сүрүн оруолу эмиэ биир дойдулаахпыт Федот Львов диэн Саха театрын артиһа оонньоон турар. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар, оҕолорго историяны хайатар даҕаны үөрэтин, история бэйэтин норуотун историятын билбэт норуот кини бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥарбат норуот сотору кэминэн эстэр суох буолар диэн этэллэр. Онон эһиги төрөөбүт тылгытын үөрэтин, историятын үөрэтин, кыракый даҕаны түгэни мүччү туппаккаҕыт, ону билэ-көрө сатаан. Онтон биһиги бу культура, искусство үлэһиттэрэ, бу маннык биирдиилээн патриотическай общественнай тэрилтэлэр үлэһиттэрэ ити туһугар бэйэбит билиибитин, көрүүбүтүн биэрэммит үлэлиибит уонна хамсыыбыт. Ытык Ильмень күөлүгэр буолбут кырыктаах кыргыһыы кэмиттэн элбэх уонунан сыллар ааспыттарын да иһин, күн бүгүн саха саллааттарын хорсун быһыыларын үрдүк күүрээнэ бойобуой знамя тула ыраахтан саҕыллан иһиллэргэ дылы.